Meḍyawal. Asayes i usiggel n wammag ɣ tguri d wawal ur igin azal. Meḍyawal, iga-awn asmun ɣ usayes Ɛebdullah Ṭalbali. Azul nnun aytma d istma, berrkat didneɣ tiklit yaḍnin ɣ Meḍyawal. Asayes-ad iga wi umṭi wawal, wi yufran n tutlayt, wi yufran n tguri, ula ammag d usiggel n tɣemrin lli s illa usaswa n wawal, xilli t-inna bab-nnes ula xilli t-yura bab-nnes. Berrkat didneɣ. Nga-awn ismun ɣ usayes ɣid aremmas n tis 11. Rad nawi f yat tmedyazt, tga s wassaɣ Tamzawit, tga ttin umedyaz icremḍen, Si Mḥemmed Lamini, iga ɣid nettan ɣ iɣbula lli nssen ganin wi umarg, iggut ma ittara, iggut ma isaswa, d ma izeddig, d ma ittɣiyyaz d imurig d tmedyazt. Rad nawi f tmedyazt-ad-nnes, nettat, ad nreyya ass-ad f imassan-nneɣ d imawasen-nneɣ sin, Si Muḥemmed Aciban ula Si Ibrahim Iɛezza, ɣ wammas n Meḍyawal n ɣass-ad. Tamzawit ad tga s wassaɣ inigi s bab-nnes, ɣar ad kan acku f yat tɣawsa, ti tamedyazt i ɣid yujad ar kiɣ tt-iskriyan, ifk-tt i wiyaḍ, izri-tt s usayes xkad, neɣ yura-tt ɣ udlis ẓɣrin-tt medden. Ad kan acku f yat tɣawsa, unck-ad iga amaḍlan ur sul tga tinnes, tga tin medden ɛkudan, tga willi ttɣranin d willi ttaqranin, afin a gis inin kra ran. Afran-ad ati ra yessiwes ula i imedyazen ɣ ma f d-ttawin tmedyazt ula tanḍamt. Tamzawit, inna gis bab-nnes. Iqqen-d umedlug n tillas i wakal, issaqqi-d yan iggig, ismar i talatin, iluḥ addag neɣ tmda smunnen-t waman. Iluḥ addag neɣ tmda smunnen-t waman, asif ar d-neddren iggut ma kullu sserḥen. Tagḍumt tella neɣ tiddi ar ttattuyent, kullu ma f d-ukin, iger-ten yill ami ten-ran. Kullu ma f d-ukin iger-ten yill ami ten-ran. Tigzirin ass-nni idda lḥal ad tent-awin, yill ar aɣ-issiwid ur sul umin aman. Ukun, ukun arjal-n lli dars, arjal-n lli dars mani kullu kkan. Tasaddamt tḥawel, ɣ izurn ur ḥṣren aman. Lmkebb ad gan medden ɣ ixf, nettan asen-tlen. Iḍr ikfif d lmizab, lmsaft rad tasus. Anzwi, anzwi bik s fṭerɣi, ssegment icuqqar. Isman-t iṣḍra d lɛwin-nnes ad t-awin. Ur ifil iguntafn bbin kullu isutar, ismḍ-as waḍu, ikk iwrirn d umakuy, idda wargan ula zzit ax-ten ur nḥuc, ajju kan kaxta d ijran ɣ limurat, ihaj uglif iffaɣ, ihaj uglif iffaɣ ur ta necci tamment. Ra nilkim ɣilad Si Muḥemmed Aciban, anaẓur d umedyaz d umassan, d bab yufran n tutlayt. Si Muḥemmed Aciban, ra k-nini tiklit yaḍnin berrk didneɣ ɣ Meḍyawal. Ssalamu ɛlikum, azul Si Lḥaj. Azul nnek, manzan? Ula imsrin, ula imawasen lli didun illan. Tanemmirt. Manza knin ɣ Ugadir? Ayya, lḥemdulillah. Is knin nilkem kra unẓar, imik uzuzwu. Azuzwu kan, ar iskar lḥal s unẓar, ncallah. Ra knin nilkem ɣ Sidna Ṛebbi. Ncallah. S wafulki. Ncallah. Tamzawit, mad as-tennit a Si Muḥemmed? Tamzawit, Iggut ma ra gis ittinna, walakin ɣikelli tessent azemz n usayes idrus. Ya. Hati nsker-as ɣir imik n tguyya n tzelfin, imik ɣid, imik ɣi. Imik n tguyya, imik n tzelfin. Ya. Tamedyazt-ad ar taqqra ɣ twellacin n tudert timseqqnin lli lkment tirmitin n ufgan, lli yakkan tifawt ɣ ustay n ubrid issufuɣen s dar tderfit d usunfu. Mac ur imli iẓri n tiṭṭawin i yiẓri n wanliwen d isyafat n iman d wul, kra ma ur igin israg ɣ tkessaḍt d ulluy n taqellubat. Ya. Wid lli s tsenti tmedyazt zzeɣ wassaɣ-nnes lli izwaren kullu lli ɣ inna, lli ɣ isawel f tamzawit. Tamzawit, ya. Lli isemxilifen udmawen d iberdan d iklan d uḍuṭen d iḥumman d itfliwen d itnsiwen d iɣniwen. Ya. D irafan. Iɣ nenna tamzawit, ar nadra ɣid aylli mi nettini lmenzla, neɣ ṭṭaqs. Ih, acku nettat ar ɣikad is ak-nniɣ ur ad tbeddad f yan waddad. Ya. Ur zun nettat f yan waddad, yat lḥala. Ur zud lmenzla iɣ aman f yan yudem, ya. Ih. Ha asemmiḍ, ha lḥma, ya. Ih, ɣunck-an hati ammagan kullu telsa tmedyazt, zɣ tgayyut-nnes ar tifnzit. Ar tifnzit. Ula nufa nekkni kra n mamnk s ra tt-nesbeddad. Ya. Ammagad n ulluy d taqellub. Ya. Ar t-issawẓin tasebdadt n tmedyazt. Ɣikelli s nit-nniɣ. Bina'iyat lqaṣida. Ya. Tasebdadt n tmedyazt. F umnaga, yeɛni ttanaquḍ aw ttaḍadd, iger taguri ismagen f ufulki, d ultma-s ismagen f war afulki, d uxccan d lhercan. Ya. Isḍar lli issisfiwen agrawel d umlilli d immerwiyen lli aɣ issakz wassaɣ n tmedyazt, gan zzeɣ wanaw n umnaga d umgala d umnaḥya. Ya. Ya, illa gis umgala ula mnaḥya. Ya, illi tmyagal d illi s. Iya, d illi naḥya kra f kra. Ya. Ya. Ɣikelli mḍefren ɣ yan usegzem igan tum, yeɛni igan sin, igan tuna'i. Ya. Azurz, lli igan ljafaf. Ya, illa ma s ittinin azirz. Iyyih. Ya. D ubluls lli igan lxuṣuba. Ya, ya. Abluls lli s tsenti tmedyazt, lli ɣ d-iqqen umedlu igenna, d uzurz lli igan wis sin n tmedyazt lli ɣ issekti anezwi. Ibikk s terɣi, issemsed icuqqar. Netta ines iseggem icuqqar, yeɛni issemsed-ten. Ya, ar nettini asegmam. Iyyih. Ya. Illa ɣid umnaga f snat twal. Amezwaru lli d-niwi d wis sin lli ɣ sul ur izri, iweɛɛed sis assi dar waman isemmumen n yill. Ya. Ar ttemṣaḍent tguriwin s wanaw-ad n tmennagat, aylliɣ gant 114. 16 isimmren, ɣ mnid n 16 yaḍnan isemgurruẓen. Rad tent-d-awiɣ ɣ yan usatti n snat temnaḍin. Ya. Tamnaḍt n tguri, tamnaḍt n umnaga ɣ tguri. Ya. Tillas, mnid-ns tifawt. Ya. Akal, igenna, ya, iqqen-d, ifja, irẓem, ifaw, ifsi. Ya. Iluḥ, isbidd neɣ d-issemɣi. Ya. Swan-ten, smunen-ten, ar neddren, ngin, aywlen, sserḥen, zgan, tagḍumt, taywuli, tiddi, yeɛni taggug. Ya. Tamnagat-nnes taẓ. Ya. Iger-ten, izgu-ten, yill, amaḍal, akal, lberr. Ya. Umin, ur sul umin, buṣṣin, sḥeln, irjalen, imyaggugen. Rubbama xtad idrus ma s sul ittinin, isḥel, ibuṣṣi. Ya, ya, taɣawsa, ya, iɣ d-iteffi, iɣ bahra tɛemmer. Ya, ya. Irjalen, imyaggugen, tasaddamt, taɣara, ḥṣren, ur ḥṣren, ntlen, ur ntlen, iḍer, ibedd, rad tasus, ur rad tasus. Ya. 12 n wawal izwurn kullu ɣ tmedyazt, iga daɣ amyag-nsen sa iwalin lli nn igguran. Acku willi izwurn gisen aman, wis sin gisen irafan. Ibiks, ur ibiks. Yeɛni muɛtazim, ɣayr muɛtazim. Seggmen, ur seggmen, ur ad ttebbin. Isman, isti, ifel. Ad t-awin, ad t-flen, ur ifel, ifel, bbin, zdin. Isemd-as, ikkes-as, ẓer mnck a ɣid illan n tɣawsa d umyagan. D umyagan. Iwriren, luḍa, azaɣar, idda, ur idda, yeɛni argan d zzit. Ajj, ad ur tajjt. Ijran, ur ijrin. Iffaɣ, ur iffaɣ, ar iẓẓaḍ, yeɛni aglif. Aglif, ihaj uglif, iffaɣ, ur ta necci tamment, ya. Iffaɣ, ya ur iffaɣ, iɣ ur iffaɣ, ya ma isala, ar iẓẓaḍ. Ar iẓẓaḍ. Ya. Ar iẓeṭṭa, ya. Iya, ar iẓeṭṭa, ya. Ar iẓeṭṭa. Ɣ lmṣdr ar d-itturri ḍḍad tga ṭṭa. Ya, ya. Ar ittini taḍuḍ, taḍuḍ, iɣ as ismun tiḍuṭṭin, ur sul tgi ḍḍad. Ya, ya. Neɣ taḍuṭ. Ya. Taḍuṭ. Ya, ya. Ur necci, necca, nejjawn, nṣel lemḍi. Timennagatin ad ar aɣ akkant yan usyaf n tkessaḍ ɣ uzmz ad lli ɣ nella. Ya, ya. Lli ur itatan f yan waddad, ɣ unck ad lli aɣ iccicqun a gis neg taflest d ttiqqa. Ya. Mac ar aɣ yakka aselk n lyaqin, mas iga amrummiḍ, amɣdar, axndallas. Ya, ya, ya. Iɣ d nezri anaw n umsɣad, yeɛni lbadiɛ, ya, lli izdin tiguriwin ad lli d nṣdr ɣ usatti, ra naf mas tamedyazt llant sul gis snat tuzzunin n tisrqt ɣ gant tisugna, lkinayat, d tiraṭalin, listiɛarat. Ya. Timzwura gisent ttant, timggura gisent sat. Rad awiɣ tiraṭalin zwar, yat s yat. Ya. Wayenni ɣer tigwiya. Tiraṭalin iɣ nna ɣilli ɣ d irḍl ammag. Iyyih. Wayenni ɣid rad gis ttiniɣ ɣar agayyu n wawal, bac a issen umseflid mani s ra iddu ad t-id-issekti. Ya. Iqqen d umedlu, amezwaru gis. Tella ɣid taraṭalt, acku iska-tt usrus n umedlu s tasrẓemt, tasarut. Ya. Neɣ d taggurt, tiflut, lbab. Ya. N igenna. Iɣ tezzut han terẓem, iɣ tella tagut han teqqen. Ya. Inna daɣ, gan tillas i wakal. Teska ɣid traṭalt f usrus n tagut s tmelsit illasen, iɣ tdel akal s tiḍilit. Iyyih. Issaqqid, wala isaqqid. Ya. Nukni ad nini isaqqan, d izaqqan, d idadan, iga-ten umdudi d tazzla, imunen d iɣuyyan. Teska ɣid traṭalt f usrus n yiggig s tazzanin, lli ɣ ittya umyar, ad ten-d-ikk udada d umdudi d iɣuyyan. Xtad, bilmunasaba, idrus ma isserwasen ignu s ammas idadan n tazzanin, acku zud iɣ isfulki, acku ar d-ittawi aman. Ya, yeɛni inna-k issaqqid yan iggig ismar i talatin. Ya. Iyyih, xtad tfulki dars, acku tuget ar tt-sserwasen s lanfaḍ, ya, s ma ixcen, ya, ma issiwiden. Ya. Nttani isserwas s kra lḥaja ifulkin iɛezzan, immimen, igan tazzanin d idadan-nsen. Ur ak-isqellaqen, is ad tefreḥ tessent, is tnuri aɣyat. Ya, ya. Asif ar neddren, tandra tga tin ufgan lli yuḍen, walaynni asif ɣid ar inedder lliɣ iga amedlu, ɣeḍban, iqelleq. Ya. Illa ɣid usrus n wasif s ufgan, lliɣ nemyar nekkni, ay gis tilint, tili ɣid, riɣ ad iniɣ, tili ɣid ula tasfgant n ugama. Ya, ya. Ma igan tasfgant n ugama, hiya ansanatu ṭṭabiɛa. Ya, ya, ya. Usid asif iga-t d ufgan, ya. Ya, isker gis zud afgan. Ya. Acku asif ur itegga amedlug. Illi daɣ gis ma kullu sserḥlen. Ya. Iggut. Ya. Isrus ɣid asif s umellagu, lɛdu. Ya. Ma yakkan ɣid taraṭalt tasgnit. Yeɛni istiɛara mekniya. Ya. Lli d-tessugga taguri lli ɣinna sserḥlen. Ya. Ili daɣ, ili il am mi t-nram. Tella ɣid traṭalt acku amma iska ɣid. Kullu ma f dukin iger-ten, yilla mi t-nran. Illa ma mu isexxer ad as-iqḍu lɣaraḍ-a. Ɣid nna iska ɣid f usrus n wasif s umuɣl lɛamil n yill. Ya. Ili daɣ ixf wawal yaḍna, arjal n lidart. Tlla ɣid traṭalt, acku iskr ɣ imzdaɣn lli yaẓn. Ukun arjal n lidart mani kullu ran. Mani kullu ran, wid lli izdaɣn tama n yill, mani ran iɣ d kullu iɣ d iḥml. Ya. Zund iskr gisn zund aǧǧarn. Ya, ya. Tisgna ɣ d ntntin, gant ɣikad lli rad nṣḍfr. Anzwi ibiks. Ikca-d iterɣi, ar itḥiyyal a iqqd ifunra n tnezruft. Tlla ɣid tasgnit, acku tuggas afgan ad tntin itteggan. Ɣid intl gis, ur dark mani s ad trwalt. Ya. Iɣ ibiks unzwi. Ixf daɣn wawal yaḍna, seggment icuqqar. Tlla ɣid tsgnit, lli ɣ intl wammag n marra ittuiskar s tcuqqar, lli gan tiniɣit s imassn ifrsn lli d bahra yaẓn. Ya, ya, ya. Isman tiṣdra d lɛwin-ns ad tawin. Iya. Ur ifl anya. Ur ifl ig untta f n bbin kullu isutar. Kullu ma yufa uɣras-ns is tigli. Tlla ɣid tsgnit, acku ira ad la yini, ur ifl amya, ur ifl imxli, ur ifl ma iggutn ula ma idrusn. Ya. Ism yalla kra illan, ifl-t-id illef. Ya. Tili daɣ a sidi, ur ifl ig untatn. Tlla ɣid daɣ gis tasgnit, acku ira yini, ur ifl kra n waḍu n tɣawsa lli rad tin yamẓ d wakal, meqqar d ɣar s tatufi, nɣ d axmaj, nɣ d atmri, nɣ d ajunḍu. Ya. Ihaj uglif. Ḥtta ntta ɣid tlla gis tsgnit, f kra igan tarabbut iswurin ɣ ufulki kra tga. Ya, slawan akk tiyufgan lli bahra iggutn, timizar lli, ya. Ufulki, ya. Ara ma d-ikkan d ufus-nnek. Ya. Unck-an as ad tessnem d nis iskr kra n tyafut nɣ d uhu. Ya. Ur skreɣ nniɣ, ara ma d-ikkan d ufus-nnek, ad t-nẓer. Ya, ya. Awa aglif ntta ar yakka tamment, amma tarabbut ad ma tefka. Ya. Tajemmaɛt. Ya, ya. Ur ta necci tamment, tlla ɣid tasgnit f tiɣzi n uzmz n taquli s ufra d unaruz. Ya. Tlla nɣ tiddi, tlla ɣid tasgnit acku ira yini, taggug, tattuy, yini ɣar ɣaylli d gis issektayen s tmentilt lli ɣ ibder tiddi. Fulki. Ad tent-awin. Ya. Tlla ɣid tasgnit daɣ, acku ammag ur issutl nnigat, ira ad tent-mḍln ɣ waman. Ukan hati iɣ tmḍlt, hiya tnɣit. Ya, ya, ya. Ɣ unck-ad lliɣ aɣ siwsnt tanawin n tisrqt, ɣ gant amsɣad, yeɛni ɛilm lbadiɛ, taraṭalt, listiɛara, tasgnit, lkinaya, darsent azmzday d wammag lli bahra yakkan yat tannayt f iman d usyaf n ufgan lli mu isul wanli, yimlula s wul s ufulki. Ya. Lli s iẓuẓ ad t-ig ufgan d ixf-nnes, d warraw-nnes, ɣ wamur-nnes. Iṣḥa. Isɣawsa-t ula ufgan ɣ uzmz-ad nnaɣ itkunkurrin, isrg i kra yeddren ɣ ignugin, ɣ icedran, ntta ɣ kra d tmuḍan ur igin tin tixsiwin, is bahra gan tin iman d wanliwen, izri-d lḥal ifiyyiwen d walmiwen. Izri-d lḥal ifiyyiwen d walmiwen. Win yenna gisen lḥal. Iɣ ibbi ra yejji, iɣ igba ra yeqqen. Wala inni tin iman d wul d wanli win asafar-nsen icqa. Iɣ nsers iẓri, iɣ nsers ɣilad iẓri ufran f twellafin n tisrqt ad lli igguran rad tent-in naf, utyin gis tisugna tiraṭalin. Ya, ya, ya. Iɣ nseqsa, ma d-yiwin aylli ɣ utint xtin xtid. Ran gis naf tamrarut lli yakkan ammagen, lli llan ɣ ugens, llanin ɣ ugni, llanin ɣ uknin, agens ad lli ɣ illa wammag. Aɣ-nit illa umentil n tmuḍan d tgurẓiwin lli seggren unnusn afgan n uzmz ad ɣ nlla ɣ tudert-nnes n kra igat ass. Ɛlayna ad neqqen tawalt ad f tmedyazt, mac ur riɣ ad iyi-tefrtl ɣ gr ifassen-inu lutlt, ur nniɣ awal n tidet f tmedyazt zɣ udem n tesbeddat-nnes lli ɣ rɛint tnumal n umarg aqbur d umaynu. Ya. Amzwaru ar d-ittaggwa ɣ tguriwin d-issktayn ɣ tuttutin lli sul isuln ɣ wawal n tsggiwin ɣ wamur-nnɣ d umaḍal. Awal n tsggiwin, ya, tɣẓant, tɣẓant. Tis snat, iga-tt ad tesrus ɣ usnay n tallast, lbina ddṛami. Mamnk as ad tezwara, d mamnk as ad tkerri, d mamnk as ad tfessi tamukrist ɣ umseqqen, neɣ akk ur tfessi. Addad ad iggran, as dɣ tga tmedyazt-ad, acku tɣama d tmedyazt bla tasɣunt, acku amedyaz issfel s imeɣri, iga ttiqqa ɣ lqari. Lliɣ d tamukrist-ad lli d-yiwi, tella ukan sul ur tas yufa ufgan asatar, ula tisura, ma s ittnurẓum tiggura. Awa, ɣ cekka d as iggura. Tanemmirt-nnek, tanemmirt-nnek. Afran yattuyn issusmen idran af tiwit, ɣ mnid n tmedyazt-ad. Ɣar ad kan ssekti s gis ibedreɛ akudan, acku Si Mḥend Lamini iga amedyaz, iga aneɣmas, smit, iga wi uzemz. Ad kan ssektiɣ izd azemz lliɣ nezri tamedyazt-ad, imuṭ lḥal. Ayyur zwaren ɣ useggas n 2016, akudan ikkaten illa yan ugraw igan amaḍlan n lbi'a, n twennaḍt, tizdugi, yawi-d fell-as, yawi-d f xkelli bud, f xkelli tigarwin-ad iseggasen-ad kullu, aylli bahri yuḍen ufgan gras d wakal, xkelli fell-as ur ittcewwar umezwi xkad nit, ya, lmenzel. Ɣer nettat ɣilad tamedyazt ɣikelli snit-nni tessaɛt lli, lweqt lli d-itteffuɣ ar kiɣ tella ɣ gr ifassen n medden, yeɛni tertabeṭ s lmunasaba yan neɣ akudan. Tella s lɛalaqa d ammas n ugama d lbi'a bṣifa ɛamma. Walayenni lweqt lli s-tt-yaqra, yeɛni, walli ra s-tt-ifren wala ra s-tt-issefru, ar n gis ittafa mennaw tsekfal. Xtann ifel, iga dars lḥal zud iɣ isseḥger tamedyazt ur as-ifki lḥeqq-nnes ɣ unect-an. Acku nettat ɣilad tefta-d-aɣ s lmustawa rremzi. Kullu ɣ ittbeddaden, ur ak-yakka taflest, ur izgi bac ay issemɣi, hati iqder ad tin tceccemt ɣ ammas n ɣid, ma ismalan izd linsan ɣ ammas uzemz-ad nɣ illa ɣ yat tudert igan mutareddida, ikṣud bedda, illa bedda. Ur yaswa, ur gis yaswa yan. Ur yaswa. Ukan lḥala yan nnefsiya, abba ɣir ɣid iḥaḍren ɣ ammas n tḥaḍer gis, tḥaḍer gis. Ɣar ukan tiguriwin ssusment, gint ma yettameẓyan, zud ɣila tageḍḍumt, tageḍḍumt, tella nɣ tidir tattuyint, tageḍḍumt tga-tt, ya, tageḍḍumt tga-tt taṭṭangayan lli iskar wasif, ur d-tiyil. Iye, iye. Si Aciban, ur d-idk yuda imik, yimim d-idk wawal, igwi kullu wi lfayt d win ṣaḥa. Tanemmirt-nnek, nini-ak s unmuqqar yaḍnin. Incallah. Tanemmirt, tanemmirt. Nmḍfer asayes aytma d issma, asayes n umḍi awal, niri ɣilad ad nsunfu d kra n umarg iẓil, iḥtaj axd ntta afran, acku ar gis yaddr bab-nnes aẓul lwerd, inni-ak aẓul lwerd, acku lli ikka ddunit ntta, yusi-d aẓul lwerd, immarri isers ɣ umaḍal. Igellin Lḥajj Ḥmad Amentak. Ad as-nsfeld yan imik, nsunfu dids, nmḍfer sul asayes. Nekki uẓul lɣurd as kullu kkiɣ akali, yaɣ innaɣ tufiɣ aḍun s ayt immalani, yat ɣ talɣatin ssusmnin, ɣ dar igellin n Ṛṛayes Ḥmad Amentak. Tamella n Ṛebbi fell-as. Wali, ma ntaḍfi kullu, d wammag n dusnin ad d-ifel s umarg. Nmḍfer asayes n umḍi awal aytma d issma, graɣ didun, ɣ lidaɛa n tmaziɣt. Ra nsmatti awal ɣilad s dar Si Mḥend Lamini, bab n Tamzawit, ad nẓer ma ra daɣ-yini. Namẓ ɣilad nit, yah. Si Lamini. Sslam n Ṛebbi fell-ak a Ɛezza Ɛebdellah. Kiwen ma k-iɛawen, ara nesslaf kullu lasatida-nneɣ meqqurnin di itessan tamedyazt. Iẓil. Nsmatti-k-id s Mazɣ awal, s umḍi awal. Ya weddi a Ssi Ɛebdellah, acku iggut ma izrin ɣ Smazɣ awal, iggut ma gis izrin. Ilazm timedyazin-a ad tent-skurn ajj kan nessinf-tent. Ilazm kra n wass ad d-ffuɣent, ad tent-ɣrin medden, ad tent-ssen. D ḥtta ɣikad nit ad tnt didnɣ mḍin, frn tnt didnɣ. Azmz ayad ma ɣ nfrn kigan d ma darnɣ izrin. Ya, waxxa, ar iyi tsamḥt cwiya, ra ak sawlɣ imik. Ya. Ukan ar ntrju ɣ lasatida nnɣ iɛzzan. Ya. Ad fssarn tamdyazt s tskla d tmagit n tmaziɣt s tɣarast ifssusn. Iẓil, iẓil. Lli s ra fhmn imsflidn n Mḍi awal. Ifulki, ifulki. I acku ar aɣ fttun s ccerḥ n ladab cciɛr lɛarabi, yaggign bzzaf f imsflidn, ur a yssfhmn walu. Llan nit ɣikad ɣ tama inu, yaɛni, mddn akk lli ɣran akk lli dar dduktura ḥtta ntni, nnani, ar nsawaḍ ɣikad, nnani ɣikad lli tfssar tmdyazt, cqa s tfhmn belli ttṣnnaṭn s lidaɛa. Ɣikad. Iẓil, iẓil, awal ifulkin, yaɛni. Ilazm, ilazm, Ya, ad tifsus, ad tifsus, ad nfettu bzzaf. As-neg tawada ɣ uzaɣar ad ur nɣli d udrar. Ya, acku zund ɣikad, ɣ tazka, awal ad lli iqqan d umdlu. Ya. Gan tillas i wakal. Ya, ya. Nra nini ar iɛemmer d umdlu ticitan n waman n unẓar iggutn. Ya si lamant ad ɣ dar Ṛebbi, s lqelb-nnes d lxucuɛ d nniyt d lxuf. Iẓil, iẓil. Aylliɣ ibad llun n wudem-nnes. Ya. Iga asggan. Ya. Acku amdlu iga llun, netta ittga zund taḍuṭ. Ya. Iga asggan. Ya. Issent ltifawt, iga uzad zund iḍ, iga ɣ tillas i wakal. Fulki. Han kan asmi bac akka tifsus, acku, yaɛni, nekni ɣ nhud s ccerḥ n lɛarabi. Ɣer tlla tɣawsa ur nettu iz kra iɣrayan ar dis ittɣumu. Da ur nettu. Ya, ɣer nekni ɣilad as d nseggra. Ilazm ad aɣ tṣebrem, tessiwsem-aɣ, la kunni, wala nṣebr-awen ɣ d nekni, nessiws-awen, nemmaɣ ad nessack iwaliwen. Acku hatin nkcem ɣilad yan mnid, lli ad ur illin. Ya, ya, tini si xsa, da ɣilad, neẓra nini, nga gis ɣilad ɣ imezwura, gratneɣ d idun, kunni imedyazen, ula gratneɣ d imsefliden, d gratneɣ d imassan, d bab ufran. Aylli s nnis, ra k-iniɣ ttuẓant gis. Ya, si kan tadrijya ɣikad, ya, ya, ad nemhel i tɣawsiwin, ya, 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 ya. Imma tigi tamaziɣt nra gis ad tettuy, walakin imik s imik. Imik s imik, imik s imik. Ya, ya, asmi sa tetkasser xan, acku akka di tucki ad tfesser, akken ya tamedyazt xsa ccher, ɣer as nkemmel. Wa, sayenna mi nufa, sayenna mi nufa, ya, sayenna mi nufa. Wa ɣer xtad nek ɣilad. Taɣasa di fulki, ar ntckar beɛda lustad-nna Si Muḥemmed Acibani, yak? Ya. Si Muḥemmed Acibani, ntckar bzaf acku ass-ad isɛa meɛna lkalima. Isɛa tamedyazt mzyan. Taqriban ikemmel-tt kullu. Ikemmel-tt, ya, idda ar izdar. Ata kan, imma ddur lli ussan lli, ur sin leḥruf maci gis tekkan bzaf. Yak. Wa nekkni nra nawi f ɣunck-ad, iɣ as nufa. Ya, ya. Ɣer ki ɣilad, isma qla mmagen lli f d kullu tiwit, ra k-seqsaɣ, is tessent is d kullu tiwit f ɣunck-ad lli nufa nekkni? Ya, atin tsatma fakin, yaɛni, acku cciɛr amaziɣi. Ya. Ar d-ittasi ɣ udrar, yasi-d ɣ lebḥer, yasi-d ɣ igenwa, yasi-d ɣ wakal. Fulki. Lɛarabi iẓḍar ar ccejret a gis isker 30 n ssṭer. Ya. Aksent. Ccejret, yat ccejret iẓḍar a gis isker 30 n lbayt, neɣ du? Urs, urs. Ad ibrawen-nnes. Nekk ay seqsan ɣilad, urs, ɣer ukan, ati, ḥetta tamaziɣt. Sma qla, issent ɣilad ɣer tiguriwin lli tgullut n diski, lli tiwit, ya, ati. Ya, tiwit, mec gis illa ccɛer ntaɛk n tmaziɣt, netta illa bzaf, mec gis illa. Ya, tagḍumt llan xti dyar tattuyin s kullu ma f dukin, iger-ten yill am itnran. Ya, ati ɣid lakin aciban, ati ɣid ki tusid asif, tinit xilli tgga acku ati ar issiwis i yill ixsr tiwi aman. Ya, qati ḥtta ula lmunax, lmunax ati afgan ay, acku lmunax ur ittasa acaqur, afgan ad t-ittasin. Ya. Ati sserwes ɣinna, lmunax, smitu, s ufgan. Tiwid f usserwes. Ya widi, la, win, afgan ay, walakin sserwes s lmunax, acku lmunax ssata lli ɣ Mrakkec ayan. Ya, ya, zmz, ya, ya, lli ɣ illa, smitu, lmu'tamar n Mrakkec. COP, ya, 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 المؤتمر العالمي للبيئة، ya, ya, ya. Walaynni xtad lli s tsggrit ad t-tessusem, mennaw ɣilad a fllas isawaln, ur d Kassi Aciban, ur d irkamnin. Ihaj uglif, iffeɣ ur ta ncci tamment. فعلا يا قوي، بارك الله فيك. Ra k-iniɣ ayyuz nnek a Ssi Mḥemmed Lamin. بارك الله فيك. Ɣer ukan, hati nɣama fell-as ɣilad, ilazem ad as-neg aḍar ɣ uzaɣar, ad ur nawi d udrar. Ya, ɣakan, bac ad lxir-nni tessal mzyan. Ixtinna Rebbi, ixtinna Rebbi. Tanmmirt, tanmmirt, ḥtta willi d iwrnin, ar ten-nszul, belleɣ-asen sslam. شكرا، بارك الله فيك يا دكتور، بارك الله فيك. Nmeḍfer asayes. Tanmmirt. بارك الله فيك. Ad kan nsekki tamzawit, xtad lli f d-niwi ɣassad, i winna ur isfldn, iqqen-d umdlug n tillas i wakal, issaqqi-d yan iggig ismar i talatin, iluḥ addag nɣ tmda smunn-t waman, asif ar d-nddrn iggutma kullu sterḥln, tagḍumt tlla nɣ tiddi ar tattu ins, kullu ma f d-ukin igr-tn, yilla mi tn-ran. Tigzirin as idda lḥal ad tnt-awin, yilla ra ɣ issiwid ur sul umin aman, ukun rjan lli dars, mani kullu ran. Tasaddamt tḥawel ɣ izhurn ur ḥṣrn aman. Lmkebb ad gan mddn ɣ ixf nttan a sntln, iḍr ikfif d lmizab, lmsaft ra tasus. Anzwi, ibiks f trɣi, sgumn ticuqar. Isman tiṣdra d lɛwin-ns ad tawin, ur ifli ugnttaf n bbin kullu isutar, ismḍ-as waḍu, ikka iwrirn d umakuy. Ikka tiwrar, ula ɣilli igan amakuy, amakuy ar t-nttini ɣilli ur ismɣayn, ɣilli ur ittiwkrizn, ɣilli issakayn, akal lli issakayn ar t-nttini amakuy. Idda wargan ula zzit ixtn ur nḥuc. Ajju kan ka xtad ijran ɣ limurat, ihaj uglif iffaɣ ur ta ncci tamment. Namẓ anelkam i umsflid ɣ ammas n usays, namḍ i awal-nneɣ ass-ad. Ya gma. Azul Ssi Lḥaj Ɛebdellah Ṭalbani, azul ultma-tneɣ Sukayna, ra tt-nrju tawada iɣudan, ncallah, ɣ lidaɛa n tmaziɣt, azul i kraygat yan wala kraygat yat, azul i inefran, wala win d-ittawin imendis ad ittwafran, wala win iẓẓadin, wala win isselwanin, wala win tumḍinin, ɣ usays n uḍyawan. Ɣilad tnnit inefran, is rad as-nini anefran, nd amefran? Anefran, wa d ifren. Anefran, wa d ifren. Najt fell-as, najt fell-as, najt fell-as. Isfelt i tamzawit. Illa zi tura bɛda umezwaru Ḥmadi Ɛebderreḥman Rawzi Tugadit. Berrek, berrek a Si Ḥmadi, nesnizgi. Samḥi, ya. Ama tanemmirt-ik, بارك الله فيك, ar kbar Ssi. Lḥemdulillah, dan ɣ imedyazen ntlnin, ilin darna, walakin walli ntlnin, ar nsisn ittagga d Mazɣawal, iɣ nsis ur yuggi d Mazɣawal, yuggi nsis Mḍiyawal. Diɣen kullu sis uggan sin, kraygat yan d udem, tasga lli ɣas illa, tasga lli ɣa sis yugga. Deg ma taɣ Si Lamini, lli mu ntrju kull ttawfiq, ncallah, nrju as tazelt iɣudan. Ar d-ittawi lɛadad n tɣawsiwin, ɣikelli s nnan inmalen, lasatida, ɣikelli s nnan inefran, ar t-ittara yan, neɣ d ad t-isgiddi ɣ uzemz-ns, lliɣ tḥerra, lliɣ tceqqaf ad t-yara. Walakin men beɛd, ar ttaru tmedyazt n tugt n tɣawsiwin yaḍnin, lli nna kuritam walli s-tt-ittirirn, neɣ d walli s-tt-yuran, neɣ d walli gis iswingim ɣ uzemz-ns. Ẓil, ẓil. Ɣer tiguriwin d wammagen lli f d-yiwi, is tnin kullu, is n-disent llit? Nẓer d uzitan s kra, s kra, Sidi Lḥaj. Zud ɣilad lliɣ inna tigzirin as idda lḥal ad tent-awin, yilla ra ɣ issiwid ur sul umin aman. Ukun rjan lli dars mani kullu kkan. Tasaddamt tḥawel ɣ izurn ur ḥṣrn aman, limkebb ad gan mddn ɣ ixf nttan a sntln. Iḍr ikfif d lmizab, lmsaft ra tasus. Anzwi ibiks f trɣi, sgumn ticuqar. Idan, llant lɛadad n tɣawsiwin, walakin ar isawal f unzwi, ar isawal f unzwi kullut, walakin aylli gis bahra ifulkin, ifulki gis aylli igan win n tmaziɣt, tamimt-ns n unzwi, ifka lxabar n unzwi ɣikelli tga, tirɣa, ill d wasif, ticuqar, walakin kullu tiɣawsiwin d tamimt-ns d bahra, iga-tt lliɣ gis tlla tmaziɣt, S nsas idusnin, nsas iṣḥan, iṭṭaf lluṭran s igaddan, ur imiyyin s usgad ula wad, ula isfutg. Fulki, fulki. Cwikat n uzmz, wana izrin ɣilad ɣ tnuɣmast s tmaziɣt zud nekkni, ar itcqu ad tsawlt ɣ ṭṭaqs d lmnzl, ad tkullu tbdrt s ma igan tiguriwin timaziɣin. Ar itcqu bac ma ɣ tawit ɣ tiz, sul tiz umanin, tiz kullu ganin tin middn, zud tamaziɣt lmiɛyariya lli ɣilad illan. Icqa ssaɛt-ad, walakin ɣ uzmz-ad irxa f uneɣmas fad ad d-yawi kullu tiguriwin lli ittyawnnan s ils n taɛrabt ula tafransist ula ilsawen yaḍni, ad tent-itterjm s ils n tmaziɣt, tamaziɣt immimen ɣ imezgan n middn, d wanda akk iɣ iga yan aneɣmas lli iḥubban iri tamaziɣt bac ad tezzuga s zdat. Ɣar ukan ɣid ar daɣ ittawi f wammagn ẓḍaynin zud ɣilad Ismd-as waḍu, ikk iwrirn d umakuy. Ismd-as waḍu? Ikk iwrirn d umakuy. Yusi-t, issayl-t waḍu, tekka idrarn d iwrarn d umakur, idrarn, attuynin d ula igumyan, matalan, n isaffen d igumyan n idrarn-ad. Idda wargan ula zzit iɣ tn ur nḥuc, ajju kan ka xtta d ijran ɣ limurat, ihaj uglif iffaɣ ur ta ncci tamment, ɣid as tisggra. Ṣafi, lweqt lli argan yasus, ur sul gis illa ma d-ittawi uglif fad a isker tamment, hati ira a iffarra uglif, ula nttan iɣli-d udrar, ifla-ɣ-d, acku ur ra sul tcc tamment, acku tamment ma d-tekka. Ixṣṣa zwar din tzegzut. Tazegzut-an tella ɣ wargan, tella ɣ lluz, tella ɣ ijeggigen, tella ɣ yal lɛadad n tɣawsiwin, walakin ifta ar kiɣ yasus ma illa, hati iẓḍar wargan a iffarra, iɣ iffarra wargan, iɣ iẓḍar uglif a iffarra, iɣ iffarra uglif, hati tnin ur ra sul ncc tamment, acku yal lweqt nḍemɛa iɣ ur tzegzaw luk. Si Ɛebderreḥman, tanemmirt-nnek a uma. Ifulki, aylli s aɣ tessiwst, ya. Ma imikk lweqt fad ad nniɣ ɣar yan mennawt. Ɣar yat tusdidt sul, yat tusdidt, acku ur bahra tlla tizi. Waxxa. Nna ar ttinin flan iga Allah iɛemmer aḍar. Allah iɛemmer aḍar, ḍar tigemmi lli ssawalen middn f tigan. Tigemmi lli ɣ iltini, ar ttinin s taɛrabt Allah iɛemmer aḍar. Ur d flan iga Allah iɛemmer aḍar. Ya tɣawsa yaḍnin, ar ttinin a weddi, flan irẓa, terẓit imezgan nneɣ a flan. Imezgan ur tterẓan is ad ttebbin neɣ d ar ttakufn a Si Lḥaj. Imezgan ur jjujḍan, acku ur gan ma itterẓan. Ma itterẓan, ar terẓa ukeccuḍ, ar terẓa zzaj, ar terẓa yat lɛadad n tɣawsiwin yaḍnin, ur d imezgan sin ur tterẓan. Ar ttinin flan, nniɣ-ak a Si Ɛebdellah, hati nekk ur ra gidi taft lgram n lɣucc. Ur ra gidi taft lgram n lɣucc, giti nekki. Lgram lɣucc ur ittɛubar s lgram ɣ dar ɣ ugusu ufgan. Walakin ma s ittɛubar ɣaylli ak ɛebreɣ ɣ lmizan, ad rad ak fkeɣ s lɣucc, neɣ ad ak fkeɣ idus, ukan riɣ ad ajjiɣ awal, ncallah, acku ur tlla sul tizi, yeggut ma Amezray ɣ wawal, aynna ifulki, ifulki, ifulki. Walli s nsawal, yili gis umezray, tutlayt nit aynna, walli s nsawal. Tanemmirt-nnek a Si Ḥemmadi. Tanemmirt-nnek a Si Mɣur Xbar, ar ak ttrjuɣ. S unmuqqar yaḍnin, berrek, bedda did-neɣ usayes. Neḍfer asayes. Namẓ anyalkam yaḍnin, ya gma. Ur yaswa unyalkam-ad, ur smatyaɣ, ifili ur aɣ issiws. Anẓer wayaḍ, ya gma. Alu, السلام عليكم. عليكم السلام, ma d-idi illan? Lḥaj Ɛebdullah Ṭaleb Ɛliman, ik-id. الله يبارك فيك, berrek a gma, berrek, amḍi awal. Illa dik Ibrahim Asuɣi, ɣ Buwaẓaḍen, ɣ iqlim n Ṣwira. Fulki. Si Ibrahim, ma rad aɣ-tinit ɣ unckad lli mi tesfelt ɣ usayes, acku tigra i usayes-ayad. Tigra i usayes-ayad, zud mi ta, Si Ɛebdullah, zud mi. Ɣ tmedyazt-ad ɣilad lli mi tesfelt, lli f d-niwi, lli mi nsker afran ɣassad, grat-nneɣ d bab-nnes ula d Si Muḥemmed Aciban. Yebdu gis bac ad nssen mani wali. Ur as-sfelt. Sfeld ɣas, sfeld ɣir l'uɣniya lli izrin, lli ɣas inna Zur lwerd, lli ɣas inna. Illa ur tesfelt i tmedyazt, acku nezri-tt ɣ sizwar, tamedyazt tamzawit, iqqen d umdlugan tillas i wakal. Xtar lli ɣ isawal f wasif, da smitu? Ya, ammag-nn ɣilad af nsawal. Iyya, zud mit, ammag-nn ɣilad zud mit. Ur sul bahra tlli tizi. Riɣ zeɛma sul did-k ɣ umuɣ wawal, ɣar ukan tmaṭelt-n, Iwa, lweqt nna Ya, ssneɣ, ssneɣ. Ar k nsnimmir, ar k nini ibarek, dima ɣ isuyas nneɣ. Ɣir tiggra n usays ad ur sul nufa ɣilad ad nals i wawal ɣilli ɣ t nbda. Ar k bahra snimmirɣ a gma, tanmmirt nnek. Ukan aytma d istma, rad zun mṣifiḍ, mḍiyyawl nneɣ ass ad, nuggan gis s yat ɣ turmiwin lli zrinin ɣ ammas n usays nneɣ, tigi lḥal tamedyazt n Si Mḥend Lamini ɣ Ddar Lbiḍa, sul 80 iseggasen ad tekka tmedyazt ad, nawi-d f ufran nnes, xilli s nra afran ad t-ittegga ɣ ammas n usays nneɣ. Ku ddur d ma namarg, d ma nanaw i umarg, d ma nanaw i usneflul, af d-nettawi. Berrkat didneɣ, yat tɣawsa nukz tt, kigan n didneɣ illan ɣ ammas n umḍyawal, tɣerst ad lli f gis niwi tigarwin ad. Ukan nini awen imal ɣass ad daɣ rad nmiqqir ɣid nit ɣ lidaɛa n tmaziɣt, tawja kullu n studio ar ken tesnimmir, willi aɣ sniwsnin ar asen nettini tanmmirt nnun ɣikennit, gmatneɣ Ḥasan Biḍɣar, namir ad daɣ nejj awal ɣilad, ɣ inɣumisen zuz zernin n 1:30 ɣ lidaɛa n tmaziɣt. Mḍyawal. Asays i usiggel n wammag ɣ tguri d wawal ur igin azal.